Jadi rantang yang diantar tuh kadida kosong. Datang, nah, dibari, umah ai senangnya saling bahadiah-hadiahan. Wahini ada kah kaitu? Kadada. Senunuh dibarinya, dibalasnya. Mun kita maantari Tupperware atau rantang, jangan dibalasnya, rantangnya gin hilang. Bakalahi pulang gara-gara rantang nintu. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, lahir Nabi. Dilihat fisik Nabi kada sama wan kita, jauh kada sama. Dilihat bacahaya, apa, bacahaya bentuk tubuh Nabi ini bacahaya. Dilihat pulang, wulida makhtunan makhulan maqtu'a surrah. Nabi itu sudah basunat. Pusat putus badahulu. Kada sama kita. Mun kita tali pusat ada yang seminggunya putus. Takun dengan bidan, "Mapa ja anakku nih maka seminggu kada putus-putus pusat nih?" Ja bidan, biasanya dungil anak itu. Maqtu'a surrah, pusatnya putus badahulu. Makhulan bacalak mata, makanya disunahkan bacalak mata. Calak mata, Bu ai, disunahkan. Karena tahu mana Nabi tuh calak matanya permanen, bawaan lahir sudah. Apa, makhtunan sudah basunat. Itulah kemuliaan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulia Nabi kita Muhammad diganalkan oleh seorang janda yang bernama Siti Aminah Zuhriyah. Karena 2 bulan aja kawin, mati laki. Jadi diganalkan anak tuh sarungan, mengganalkan sampai umur 6 tahun wafat mama sidin, meninggal pulang nang mama. 2 tahun bediam dengan kai, lagi sayang-sayang kai, lagi manja-manja Nabi umur 6 tahun sampai 8 tahun dengan kakek, meninggal pulang kakek sidin yang bernama Abdul Muthalib, berpindah pulang dengan paman. Perjuangan penderitaan Nabi itu, ya Allah, yatim piatu lah, berpindah ke situ, berpindah ke sini, pindah ke situ, pindah ke sini. Lagi halus sudah begawi. Siapa yang madahkan Nabi kada begawi? Begawi. Nabi lagi halus tuh, Bu ai, sudah mencari, memberi makan binatang ternak, kambing orang-orang Mekah. Itu Nabi 8 tahun sudah diajarin oleh paman sidin membawa berdagang ke negeri Syam. Jadi Nabi itu orang yang paling harat begawi. Jadi kita nih begawi ya jua. Jangan hayalan tinggi, handak jadi urang sugih, tapi kada begawi. Mahayal dua laki bini. Anu abahnya ai jar. Cocok si laki ni bungul jua. Tanah kita yang di pulau tu jar, kena kita tabes jar. Hiih jar laki. Mbah jar mun ditabes, bapa mau jar. Cucul jar. Habis dicucul, bapa jar si bungul jar. Habis dicucul jar, hanya kita hambur waluh jar. Banyak kah mahambur? Banyak jar, 5-6 ribu tu amah jar. Urang mahayal ni kada bisa sedikit nyambat. Kena aja mun dihambur abahnya ai subur jar waluh kita tu jar. Dahal tanah belum batabas lagi. Anu jar munnya tumbuh jar kena babutir jar. Kada lawas babutir jar kena bapantil jar. Kada lawas bapantil ganal waluh jar. 5 kilo seigi jar. Kemana jar menjual jar laki? Jual di banua jar. Berapa waluh wayah ini jar? 5.000 jar. Berapa dapat jar? Kalikan aja jar mun sebigi 5 kilo jar, kalikan 1.000 bigi. Dapat lah jar 20 ton jar. Banyaknya jar laki. Taha jar berapa duitnya? Cukup aja nukar motor. Nah, nukar motor pulang. Nah, jar kita nukar motor. Motor apa abahnya jar? Motor Beat jar. Anak mendengar sebelah kamar. Aku umpat ma ai jar menukar motor. Heh, jar umanya, mun motor hanyar tu kada kawa naiki badua. Kada jar anak, ulun umpat jar. Tangkaran jar mamanya kawa ni jar. Jar urang kada kawa badua, kawa badua. Kada jar anak, aku umpat. Datang situ mahambat ka anak, takut jar, nah jar, kau ni tangkaran jar. Jangankan motor, tanahnya gin belum batabas lagi. Itu gawian urang mahayal. Jadi kita ni kalau berencana boleh sambil begawi. Nah, berikhtiar kita, Allah menentukan keputusannya. Jadi Nabi itu begawi sejak kecil, sudah mulai begawi Nabi kita Muhammad sampai Nabi umur 25. Mendangarlah pian Siti Khadijah. Tahukah Khadijah? Istri Nabi yang pertama, seorang janda umur 40, tapi paruna. Mun 40 wayah ini, mana pang ada paruna lagi. Apalagi hari-hari disawit. Hih, akhirnya takerucut. Amun Khadijah tu paruna, maka muha paruna, akhlak paruna. Kada kita nih, ya Allah hai. Muha kada paruna, akhlak kada paruna. Muha kada bagus, muntung labih. Kalau Khadijah nih, kada tahu ai lagi kisah dikisahkan tu, bungasnya bah, kada kawa dikisahkan lagi. Walaupun umur 40, tapi paruna. Mendangarlah ada dikisahkan ada seorang pemuda yang bergelar Al-Amin, orang yang paling percaya, dipercaya, kada bisa berdusta. Ujar Khadijah menyambat Maisarah, pembantu, "Sampaikan pang ka, jar, ka namanya Muhammad Al-Amin, mau kah jar membawa daganganku nih, jar, menjualkan." Sampaikan, mau Nabi. Dibawa Nabi ke negeri Syam. Membawa, memakai kendaraan onta, Bu ai. Banyak membawa dagangan. Dikawani oleh Maisarah. Maisarah ni lain bibinian, lalaki bahari. Mun wahini Maisarah bibinian. Lalu ai apa jar Nabi dikawani bibinian jar. Lalaki. Lalu pian Maisarah tu melihat keajaiban-keajaiban yang mana onta itu tunduk patuh dan perjalanannya pian laju. Awan yang selalu menaungi Nabi, kada suah kepanasan Nabi. Sampai ke negeri Syam, dagangan setumat haja habis. Dan dagang Nabi kada sama kita. Nabi tu padahkannya modalnya. Berapa ngini jar urang? Mun modalnya 5.000, 5.000 ja jar sidin. Sarahmu handak malabihi berapa. Yang anehnya, urang mendengar malabihi dua balipat-lipat. Kawa kah jar guru ulun maumpati? Umpati ha, handak bedagang, kada gulung tikar. Itu khususiah untuk Nabi aja. Kita kada kawa maumpati. Kalau kawa bejualan baju. Nah, jar aku ni modalnya ni jar 35 mah dister kena. Sarah buhanmu aja malabihi berapa. Paling gancang 1.000 inya maanui. Intu gin behutang. Sama ai jua habis jua modal. Nabi kada, padahkan saitu, bayar urang balipat-lipat. Untung banyak Nabi pabila bulik tuh. Senang Khadijah melihat dagangan banyak habis. Lalu jatuh cinta, lalu handak melamar Nabi. Ujar Nabi, "Sampaikan pang, aku handak melamar Muhammad, maukah dengan aku?" Sampaikan ai ya Muhammad. Kan ada urang handak ngan pian kaya apa? Ujar Nabi, "Aku ni urang kada mampu. Cuma aku kena," jar Nabi, "tetap aja musyawarah dengan paman-pamanku." Ya itu dimusyawarahkan, ringkas kata, kawinlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijah. Khadijah berumur 40, Nabi berumur 25 tahun. Nah, di situlah Nabi itu mulai nyaman mensyiarkan agama. Kenapa? Khadijah yang membantu. Seorang perempuan bangsawan yang kaya, dihormati, terkenal di kota Mekah. Sepertiga kota Mekah kekayaan Khadijah. Mana sugih, mana bungas. Membela ha pulang wan laki. Dijelaskan dalam Manaqib Khadijah tu, apabila Nabi dipuji, dihina, Khadijah yang memuji. Apabila ada urang handak menyakiti, Khadijah yang di muka. Ha, nyamannya dapat bini kaya ini. Ada kita ni, Pak ai, terbalik bini. Kita dihina urang di kampung, bini umpat jua nyambat. Coba kita basasadu dan bini. Aku ni baumamu aja di kampung ni, sekampungan madahkan urang kulir. Dasar kulir jar bini. Bangsat saja menjar laki. Urang, Bu ai, mun urang nyambat laki dilawankan. Napa guru jar melawankan, dasar kulir. Lingkur-lingkur ja kaya sawa. Buruku harat ja. Pantas aja aku bahari handak kawin tu ja bemimpi. Mimpi apa aja? Mimpi lilit ular aja. Sekali ja tadungnya tadung sawa. Yang ini urangnya aja. Jar nang laki sama jua aku bahari handak kawin. Mimpi dipatuk tadung ja. Tadung kobra ja menyambur. Ya kau nih pemamaian ja. Cocok sawa dan kobra. Cocok kah? Sekung kulir, sekung penyamamaian. Hari-hari bakalahi. Panci termasuk berumahan. Jadi dia munungnya gawian. Amun Khadijah tu pian lah. Amun Khadijah tu ya Allah rumah tangga heh. Khadijah tu Nabi ke Gua Hira, Nabi tu Gua Hira. Pian perjalanan Gua Hira tu belum ada akses jalan lagi, naik ke batu, ni yang suah umrah tahu. Kaya apa? Nabi mahaluat di sana, yang maantari makanan Khadijah. Sanggup inya maantari makanan, bini kaya itu sanggup. Kita jangan maantari makanan, salah sedikit kita begawi kada dimasakkannya. Mana aja umamu ja lauk. Jangan belaukan hari ini ja. Mun begawi kaya itu jar. Nah, jangan kita dengan laki, kasihan laki. Laki ini mun dimamai bisa hang. Tahu kah hang? Hang tu alias babungulan. Lalu bagawi itu kada tapi karuan. Laki maiwak, mamai ja inya handak tulak. Kada harapan dapat. Bapa handak dapat, malanggut ja inya di bawah pohon rangas nda. Langgut inya. Mana inya maiwak kada? Napa ja kawan? Kada ja biniku tu nyapa aja kaya malampir kaya ini ja. Ada kawasan sedikit, bamamai ja tarus ja. Nah, jadi, Bu ai, lalu diserahkan harta tu sebaan. Barataan, kada terkecuali. Sampai habis harta Khadijah. Sampai Khadijah tu susah. Sampai urang kada menghormati lagi. Dikucilkan. Bahkan pakaian Khadijah tu bertambal-tambal bajunya tu. Urang asalnya sugih, susah jadinya. Kenapa? Habis hartanya aja, ya Rasulullah. Pakai aja harta ulun. Partai aja untuk mensyiarkan agama Allah. Silahkan habiskan. Pernah suatu ketika Nabi datang keuyuhan berabah di tampaha Khadijah. Nah, romantisnya Nabi, Bu ai. Suah kah laki berabah di tampaha? Ada harapan. Baparak gin sikutnya. Nya ni kaya itu pang kita ni mun lagi hanyar kawin maka uma-uma ai sayangnya heh. Sambatan gin sayang menyayang. Si ikung baading, si ikung bakaka, si ikung baading, si ikung baabang. Mun sudah mulai 4 tahun, 5 tahun, lain pulang sasambatan. Anak utuh panggilnya, mana abah utuhnya? Ih, alai. Ada lagi kemesraan dalam rumah tangga. Ih, bahari amun lagi hanyar kawin, uma ai gincu ampat lima lapis. Ih, apa, pupur 5 inci tabalnya. Uma ai katiak harum. Amun sudah baanak bacucu lah alahai. Kada bapupur lagi, bapupur, bapupur ai, pupur bigi, pupur tanah tu no, maripang muha. Bapa mencium ja laki. Tagak cium tanah kuburan. Jadi baik. Kadida lagi keromantisan di dalam rumah tangga, kadida lagi. Nang laki kena baunya bau minyak kapak. Nang bini bau minyak kayu putih. Sikung sakit parut, sikung sakit kapala. Amun bahari harum. Mun lagi anak seikung, uma-uma minyak harum. Alah, mun sudah bacucu, tiap malam bau minyak kapak. Tiap malam bakaruk. Bapa mencium, sangar hidung. Nah, jadi kadida lagi keromantisan dalam, kadida lagi romantisan rumah tangga tu. Ya aur bakalahi ha tarus sih. Bakalahi kena kadada bapasal kada. Bakalahi kena permasalahan sepele ja. Remote, gara-gara remote bakalahi. Sikung handak RCTI, sikung handak Indosiar. Pacah remote. Heh, cucu tenganga melihat gawian kai. Sampai tuha masih ja bakalahi. Jangan, Bu ai. Jadi rumah tangga Khadijah tuh, setelah Nabi berabah di tampaha, taguring Nabi. Di dalam guring Nabi, Khadijah menangis. Jatuhlah air mata karena pipi Khadijah, Nabi kita Muhammad. Terbangun Nabi, jar Nabi bahasa kita, "Mapa kau menangis? Kau menyesal kah kawin dengan aku?" jar Nabi. "Dulu kau sugih, dulu kau dihormati, wahini kadada lagi yang menghormati. Duitmu habis kupakai untuk syiar. Kau menyesal kah, wahai Khadijah?" Nyapa jar Khadijah? "Ya Rasulullah, demi Allah tidak ada penyesalan apa yang sudah kukorbankan untukmu. Yang kusesalkan, yang kutangiskan, ya Rasulullah, busiah aku nih, ya Rasulullah, mati isuk. Siapa lagi yang merawat pian? Siapa lagi yang menggaduh pian? Siapa lagi yang menolongi pian, yang membantu pian? Yang kutangiskan tu itu, ya Rasulullah." Lalu jar Khadijah bepesan, "Andai kata tulang belulang tu payu dijual, wahai Rasulullah, yang duitnya bisa dipakai untuk syiar agama, gali ja kubur ulun. Ulun ridho, ambil ja tulang belulang ulun, jual. Andai kata tulang belulang tu kawa dipakai untuk perahu menyeberang, untuk menyebar agamamu, gali ja kubur ulun tu. Pian bawa jadikan rakit. Ulun ridho, ya Rasulullah." Pantas Khadijah nih dapat salam langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijamin surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayangnya dengan Nabi itu luar biasa. Ayo, jangankan duit, nyawa ditaruhkan. Bini kita, baik, dah harapan. Bari aja duit hari ini 500 ribu. Jangan cuba-cuba handak maambil pulang. Sarik. Mana duit mamo yang hari tah handak nukar? Mun memberi maambil tu priam bari. Maraju. Lalu laki itu bakal mangaramput gawian. Mun kaya itu ja laki, kada ku parlu memberi semuaan duit. Aku setengah mati ja mendodos sawit. Heeh, awak handak beruku kada memberi. Lalu laki tu mamatak duit. Lalu pian kena tu asik batatapas dapat karang sapatu. Dapat karang kaus. Duitnya pang ini abahmu. Duit sial jar bapaknya. Mapa maka sial? Sial tetamu kau tu pang. Jadi, Bu ai, laki itu nya mangaramput tu gara-gara terpaksa biasanya. Pian tu pang garang-garang bamamai tarus. Lalu laki tu mangaramput. Nah, jadi kita di dalam rumah tangga tu bagus-bagus kita umpati rumah tangga baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, ulun ni kada tapi kawa lawas. Jauh perjalanan ni pulang. Habis ni ka Pembuang Hulu, esok ke Palangkaraya, nah, habis itu ke Buntok, lanjut pulang ke Samarinda. Jauh, adanya jauh-jauh. Parak Makkah sana sudah. Parak Makkah, Makkah berapa jam ada? Ke Banjar itu 15 jam. Kecuali ilmu mahandapkan jalan. Berapa jam ilmu mahandapkan jalan? Guring. Jadi dua kali guring sampai. Supir mah nak mati nya nyupir. Yang terakhir, Bu ai, peringatan Maulid ini kita ambil contoh apa yang sudah disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jar Nabi napa? Didik anak, istri, keluarga kita di jalan Allah Subhanahu wa taala, didik dari halus beilmu. Kita tuh, Bu ai, kada dilarang kada bacari harta, silahkan. Handak bagawi disuruh, tapi jangan sampai kada ingat kita dengan anak cucu kita. Karena anak tu amanah, dipertanggungjawabkan kena di hadapan Allah. Kada sedikit urang yang asalnya di surga masuk ke neraka gara-gara anak. Kada sedikit urang yang asalnya di neraka dengan beisi anak yang soleh, diambilinya kita di neraka masuk ke dalam surga. Maka dari itu didik dari lagi halus, lajari mangaji. Mau ada TPA antar. Aku guru aja kada bisa melajari anak. Jangankan alif bongkok, alif lurus tu gin gua kada tahu. Aku ni tuha-tuha di pahumaan. Aku ni tuha-tuha di Sabah Samad, di Sabah Manggis, dengan di Pangkalan Kai. Jadi bahari kada sawat belajar, kasihan. Bapa pang lagi dasar kaya itu takdir orang tua kita bahari, ya kalo. Aku ulun ni gin puas bahari di Pangkalan Kai. Nah, takun manyamaya tu kami. Peparakan bahari anu apa? Peparakan bahari apa namanya? Pahumaan. Mau intangannya banar, mana-mana wayah ini kada tahu. Di pabrik rasit tu lah aku tahu jua. Bahari. Ingat aku bahari, Brebes, Brebes, perasaanku babi, ujar sekali ayah maya. Itu bahari. Kisah bahari. Aku tahu simpang kanan, simpang kiri, Sambah Manggis. Tahu aku semuaan. Ngeren aku orang Sulung. Artinya suah aja hidup di pahumaan tu nah. Nah, kita amun tahu kita ni artinya kada tapi beilmu, anak jangan umpat bungul. Kau nak ai, aku setengah mati begawi sampai kada sekolah ni demi kau, kau harus sekolah. Biar am mama ni cukup, uma ni ja yang bungul, ikam jangan. Biar am uma ni jadi kuli, babu urang jadi sawit, yang penting ikam sekolah nak ai. Antar anak ke pondok, antar anak ke TPA, lajari ngaji. Kalau inya bisa, ngintu yang menyelamatkan kita di kubur kena. Kita disiksa di kubur. Nah, ja menadahkan dua tangan di atas kubur. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ketika itu pula kita kada diajab, dilepaskan siksaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mun anak kada soleh, jangan berdoa, ke kubur gin kada lagi. Sekali maantar tu jua. Kadanya menjarahi lagi. Kada percaya, banyak sudah terjadi. Ada urang kada suah bajarah ke kubur, pas naik haji ja urang, pas bulik, kena dahulu ja bulik, cari kubur umamu dahulu, jarah dahulu. Bejam-jam mencari kuburan kawitan, kada tahaga. Mana ja urang kuburan umamu? Hari itu di sini ja. Hari itu. Sudah 4 tahun yang lalu. Di sini am ja. Apa maka kadida ja. Pabila ja urang hari itu? Dari yang pertama inya mati itu pang ja. Mun itu ja 10 tahun sudah ja urang. Mun di-skip tu, pian seminggu gin kada melihat, bisa kada ingat lagi. Urang banyak. Cari sampai 2 jam kada tetamu, bah, ja malu aku dan urang ini ja. Barang kubur aja aku tangisi. Lihatnya kubur pina tagah, itu tangisinya. Besisigan nangis. Gawil urang. Nyapa kau nangis di sini ja? Kuburan umaku lain ja, kuburan Cina kau tangis. Sadang kelakuan. Nah, itu kah kita yang kita banggakan beisi anak? Kada, yang kita banggakan tuh anak yang ingat wan kita, yang setiap sembahyang manadah dua tangan, Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya. Itu yang kita harapkan. Maka dari itu, Pak, kita nih lah habis sembahyang jangan tertinggal amalan kita. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Berapa? Lima kali. Siapa yang mengamalkan habis sembahyang lima kali membaca doa itu, kita dicatat termasuk sebagai anak yang soleh dan solehah. Orang tua kita insya Allah akan dilepaskan siksaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang tahu orang tua kita disiksa dan kada? Secara dalam dunia aja kita kada, kalau ingat dan kawitan tuh, ya Allah, hei. Orang tuha tuh gara-gara kada sembahyang tuh gara-gara kita. Bagawi setengah mati sidin. Maghrib kadang-kadang masih tengah danau tuh kita kurang ajar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sidin masih aja nah. Untuk siapa tuh? Untuk memberi makan, untuk nafkah kita. Munnya mati, mustahil kada kita kada ingat perjuangan lah. Kada jarang orang tuha tuh kada sanggup puasa. Siapa sanggup puasa? Sidin begawi. Tangah hari yang panas nih sidin begawi. Menghilat belakang kasihan. Kada puasanya. Kenapa aja orang kau kada puasa? Aku kada sanggup kada puasa aja. Jurang jangan begawi, nyapa dimakan anakku. Kita pulang diingatnya. Nah, munnya mati, mustahil kita nih kada ingat nih. Ingatakan. Nah, Allahummaghfirli. Ya, orang wayah ini kada sama pang dan bahari lah. Oh, ingat bahari. Orang bahari itu nabang pisang, pisang masak pinggir rumah ditabang. Kena inya makan, dihirisnya, nukar gelapung, kacaknya, sanganya, ulah geguduh, bacakan doa arwah aja, sagan yang menanam. Ingat, bahari, wayah ini, nyapa ada? Bari tinggali sawit, sawit jualnya. Tinggali tanah, tanah jualnya. Jaka pang handak suah sembahyang hadiah, kada suah lalu. Haram ja yang mati, mati ja. Urang bahari kada kaya itu. Buah kena, amun ada buah pakaian bahari, gugur buah, dudi menjual, baruah dahulu. Mengenang orang yang menanam. Sampai pahalanya, wah ini kada lagi. Nah, di situlah wayah inilah jauh dengan orang-orang kita bahari. Ya memang sudah sampai masanya, zamannya. Kadang kita di kampung, kalau bahari lah, di kampung nih kaya keluarga barataan kita nih. Amun wahini kada, kaya orang asing. Bahkan kada sedikit kadang-kadang sapaadingan di kampung tuh kada bataguran, ada jua. Sepele kadang masalahnya. Amun bahari, jangankan dua baading, orang batetangga nih rukun, damai, kadada yang bararangutan. Apalagi bulan puasa, ulun ingat bahari arwah mama ka uma tuh, kami bahari bagandingan rumah tuh dengan datu. Ada kalau datu tuh bahari, ingat kam, asal handak buka tuh, oh ade ja uma, tuh rantang tuh wadai tuh, bawa wadah datu mu situ. Datang si datu ni pulang, kada kena dulu ja bulik ja, bawa rantang mu nih, masukannya yang makanan ampunnya, kami beri guduh, sidin beri agar-agar, saling bahadiah. Nah, antar. Jadi rantang yang diantar tuh kadida kosong. Datang, nah, dibari, umah ai senangnya saling bahadiah-hadiahan. Wahini ada kah kaya itu? Kadada. Senunuh dibarinya, dibalasnya. Mun kita maantari Tupperware atau rantang, jangan dibalasnya, rantangnya gin hilang. Bakalahi pulang gara-gara rantang nintu. Mana aja rantang kau hari itu? Pai tahu ja. Kau aja katuju baangkut-angkut ja. Mulikan kada bisa ja. Bakalahi. Bujur kada, Bu? Bujur lah, Pak. Kendaraan kah? Kendaraan. Tahu kendaraan? Nah, itu bahasa Inggris pulang, kendaraan lah. Bisa guru Yanur. Jadi, itulah. Nah, jadi kadida, apalagi di kota. Mun di kota tuh nafsi-nafsi. Bapak kada nafsi-nafsi, pagar 5 meter tingginya. Urang garing kita kada tahu. Kadang tahu urang habis mati mun 3 hari. Rami urang, apa aja? 3 hari urang, 3 hari hanya tahu kita urang mati. Itulah kali kalau orang-orang bahari itu nyaman, rukun, kompaknya. Apalagi handak mangawin bahari lah, uma ai 3 hari itu bacari kayu api. Kita disulung ya lah. Asal anu bacari kayu api, rami, rukun, damai urang bahari, saling membantu, itulah lah. Nah, itulah akhlak dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi mamadahi bini, ujar sidin, apa, kalau manggangan banyaki banyunya. Tu kata-kata sindiran amun kawa, kalau bamasak baapa ada labih bari tetangga tu dibari. Ini kada, banam iwak asapnya maka wadah urang barataan. Wahin tetangga sebelah. Ujar tetangga uma aja asapnya, asapnya mah dibari ja. Nawari ja kada ja. Jadi dibari itu hak tetangga lah, hak tetangga. Apalagi sampai bararangutan, jangan. Inya urang bararangutan tu dunia ni sempit. Sempit. Di majelis nih seikung, misalnya pian maranguti seikung, duduk batatai atau duduk bahadapan, nah bingung. Seikung buang ke kanan muha, seikung buang ke kiri. Dari awal sampai akhir kada bebulik apa muha. Ha, pas bulik bangkak gulu. Mapa aja urang maka sakit gulu. Setambuk ngintu aja. Duduk di hadapanku bari muar aja. Apa hidup? Uyuhnya hidup. Bejalan kena pas betamu besasaran, masing-masing mahantas. Sikung belakang rumah, sikung padang sungai situ. Mapa aja maka mahantas. Tuh aja, ada si bungol tuh lalu aja. Aku kada parlu aku melihat muha ngintu. Nah jadi boy, ada hidup nih kita ulah nyaman aja lah, jangan maulah pusing hidup tuh boy. Kadang maulah pusing tuh kada urang lain, kita surang maulah. Aku dija minik kepala aja, kau serungan maulah minik. Mapa aja? Banyak kahandak, kada sesuai keadaan. Tukar selarat, jaka pang kontan, bakaridit tarus gawian. Lalu minik kepala. Iya pang amun lagi sawit mahal. Pas murah. Nah, bagaru kepala kada gatal. Jaka ku tahu, jaka ku hakun mangaridit. Cuma pulang kita ni asa ridho menerima takdir, nyaman ja hidup. Tapi mun kada ridho menerima takdir, ya bamamai tarus gawian. Sawit murah hanya 6 bulan, murah. Tahambur liur menyambati. Malmel, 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 kada bapasal apa. Mahal sudah bertahun-tahun tuh berdiam. Mun sudah murah, ya Allah ya Rabbi. Tumbur. Biar pacul gigi palsu kita menyambat. Amunnya belum masanya naik, kada kawa naik jua. Demo, kemana mendemo? Syukuri haja. Nya bisa naik sarungan kena. Munnya naik, naik. Kada guru eh. Nya ke murah nih ja duitnya cash, ngini mana murah, kada bayar urang pulang. Dalam hatiku, siapa kau mamai? Mun aku aja ku handak mahal kah, handak murah kah sawit, kada ada urusan. Kenapa? Kada bisi sawit. Jadi jangan maulah pusing kepala tuh, jangan diulah sorang. Lah, jangan diulah. Makanya dunia nih jangan melihat ke atas, lihat ke bawah aja. Kalau kita beisi mobil seigi, lihat, jangan melihat orang beisi mobil yang dua bigi. Lihat orang yang kada beisi mobil, syukur jadinya. Kada apa-apa, aku beisi mobil yang buruk seigi, yang penting kada kehujanan. Kawanku tuh pang bemotor aja inya. Yang bemotor jangan sarik. Kada apa-apa aku bemotor. Kawanku tuh pang dari bahari bajalan aja. Yang bejalan jangan sarik. Kada apa-apa aku bejalan masih kawa. Kawanku tuh pang stroke, bapaknya bejalan. Yang stroke jangan sarik. Mun sarik stroke, akas mati. Bersyukur, kada apa-apa aku stroke, tapi aku masih kawa bernapas, masih kawa beristighfar, masih kawa beribadah. Nyaman kalau hidup, asal memandang orang yang di bawah. Kalau memandang orang di atas, ya minik kepala. Lihat orang bertukar kipas angin, panas aku nih abahnya aja. Napa aja bapaknya kau panas? Tuh aja, si bungol nanti aja. Nukar pulang kipas angin aja. Inya taga inya tuh am aja penyunyugihnya di kampung mana aja. Nyapa bemamaingan orang. Ngintu aja kadanya koes kade aja, pasti berkredit ngintu ya. Pemun hantu kredit ya. Nyapa pulang madahakan orang hantu kredit. Sarah urang berkredit kah berhutang kah urang surang bayari. Jadi ada orang mintangan kau duit. Apa kau yang memamai? Berarti dangki. Lihat orang kulkas tuh aja, nukar kulkas aja sampai dua tingkat, pakai apa-apa aja. Sarah urang nah. Handak lima tingkat kayaknya nukar. Napa kau yang sarek? Jadi jangan maulah minik kapala. Sanu minik kapala, kadada angin, kadada hujan, rakai muha. Urang bingung, nya apa aja sidin teh. Timbul marangut dengan aku aja. Rupanya gara-gara nukar kipas angin wara. Sarik dengan urang. Hih, ya Allah. Makanya buah jangan katuju bejalan wadah urang tuh, jangan katuju belihati harta urang. Ini bejalan wadah urang, mata kelilik kelelak kelilik kelilik kaya mata maling. Lihat horden urang bagus, uma uma ai ja. Berapa kau nukar horden ngini ja? Nakuni harganya pulang. Urang dangki tu, Bu ai, kada mau inya, urang lah, kada etis menakuni urang tu kaya ini. Nukar motor kah kau jar? Iih jar. Berapa harganya? Sekian. Kontan kah kredit? Kada bagus itu, kada baadab. Maapa manakuni kontan kredit? Itu ada tanda tanya kalau urang nakuni kaya itu. Uma jar horden mun ini jar, berapa harganya? 5 juta mah jar urang rumah. Iya, iya ai lah jar. Horden ngini 5 juta. Behutang kah kau jar? Mun urang rumah tu nyambat, hiih jar, aku ni bakredit mah jar. Bulik kam keluar, belum hilang panas burit, nyambat sudah. Tu ngintu jar, haratnya jar. Horden 5 juta, dahal behutang jar. Nyambat urang pulang. Dan jadi kada lalu kita kada tenang hidup ni, jangan mendengkii urang. Oh, ini rezekinya sudah ditakdirkan Allah, kita sudah ditakdirkan Allah. Rezeki kada mau tahurup. Kalau sekian sekian, kada kawa kita, kaya apa sariknya kita, kada kawa kita merubah takdir Allah. Tuh, Bu ai. Itu aja. Intinya handak tenang hati, satu, jangan dengki. Dua, ridha menerima takdir Allah. Sudah terima takdir. Laki padahkan urang kada bungas, biar am. Ada ja hikmahnya. Kada papa aja lakiku tu biar hirang kada beduit. Tapi munnya hilang seminggu aku udah tapi repot kada. Jangan seminggu ja, sabulan ja inya kada bulik kada papa aku ja. Mun kau pang ja lakimu, mana gagah, hidung mancung, dumpit tabal. Jangan sehari, 2 jam gin setengah mati mencari. Ma-WA pulang, menelpon, kada diangkat sarik. Takutan laki kawin pulang. Nah, jadi nyaman laki kada tapi paruna. Nah, makanya cari laki itu jangan tapi paruna. Jadi munnya hilang kada mencari, seminggu kah kada. Napa aja kada mencari? Heh, ja, mana jua ada urang handak. Aku ni gin terpaksa banar. Artinya tuh apa? Ridho aja sudah yang terjadi itu. Jangan istilah kata, ma ada urang mengatakan kaya ini, laki kam tu ja itu ini ini. Lalu kita misalnya, aku tu abah ja menyesal kawin dengan kau tu ja. Jaka aku kawin dengan mantanku ja dua kali deh inya naik haji ja. Jangan kaya itu. Apa yang sudah terbaik menurut Allah tu itu sudah terbaik menurut Allah. Nah, sampai sini aja, sudah parak jam 3. Mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan barakah, mudahan kawa badapat pulang, mudahan batamuan pulang. Buhan pian mudahan salamat, panjang umur, sehat badan, kita kawa bakumpul, kena bakumpul bukan aja bakumpul di sini, tapi kena bakumpul barataan kita di surganya bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Minta halal, minta ridha, yang berbicara tidak baik, tidak terlebih baik daripada yang mendengar, sama-sama bernasihatan dalam kebaikan. Ihdinas siratal mustaqim. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.